CNA te na Chin State teng pen amau uk ding, AA te Kawl i lan sem dan khat a, a lak zawh na tantan uh amau uk ding cih. Tua by force dan khat a hong kuan hi na, tuisawng suinui cih peuhmah om lo in amau thatang tawh zawh ding, zawh tantan a uk ding cih ahih ciang a, tua lan sem limlim pen tu hun ciang awng men nawn lo ding e. In tua ciang Zomi i cih zong saupi tak na tung khin veve i ciang a maw. In a mimal mahmah zong kicing, Pasian in zong thupha hong pia in a, a mimal lian in pai ding ci leng bang, amau tawh teh theih loh zah dong a Pasian in Zomite hong lamto e. Kipawlna lamah kipawl siam in kalsuan siam peuh leng a man hi ziah in zong nopneh ngampak tuan kei un cin. A ngimna limlim uah zawh thawh thu tawh zawh tantan en uk ding cih ahih ciang a lem lo e, itna pa lo e, Zomi kalsuanna pen lungkiatna om mahmah lo. Marina Pu Khat Thang in ah Zomi Zogam vai a kidotna tungtawnin zum pan a genna ngaisuk ni le maw? A CNF te bangin ah ko tawh kipawl lo peuhmah kap ding cih tawh tun Malate kap a ciang kap a beisa bang le ei mi a ZRA le leitang kap in ah a hiang Pasian ompihna suak lo diam aw ei amau lamah tam si zaw den in tun ei lam a nawk khit ciang hua lam pan nawk kei cih le amau tua dan a ahihna tawh kizaw tun a diak a ZRA le bang pen kiho ni cih zong khat vei zong hong kanlan ngei lo. Tua hih bang a sepna tungtawn in ah amau a Chin State sung control zo in na um hia? Su semsem a ho, se semsem na um a, hoih zaw dingin na um a? A ngaihsutna limlim uah amau hi CNA te na bang ci a Chin State teng pen amau uk ding. Nena i gen dan a AA te Kawl i lan sem dan khat a, a lak zawh na tantan uh amau uk ding cih. Tua by force dan khat a hong kuan hi na, tuisawng suinui cih peuhmah om lo in amau thatang tawh zawh ding, zawh tantan a uk ding cih ahih ciang a, tua lan sem limlim pen tu hun ciang awng men nawn lo ding e. In tua ciang Zomi i cih zong saupi tak na tung khin veve i ciang a maw. In a mimal mahmah zong kicing, Pasian in zong thupha hong pia in a, a mimal lian in pai ding ci leng bang, amau tawh teh theih loh zah dong a Pasian in Zomite hong lamto e. Kipawlna lamah kipawl siam in kalsuan siam peuh leng a man hi ziah in zong nopneh ngampak tuan kei un cin. In a ngimna limlim uah zawh thawh thu tawh zawh tantan en uk ding cih ahih ciang a lem lo e, itna pa lo e maw. Tua khat in mu ing in a, lungkham luat dingin tuat keng. Chinland Council cih zong online tung bek mah hi. Tun hih bang ahi khong, kong hang a khalkha khong zong bangmah ci zo tuan lopi maw. Ahi na, lungkham luat dingin tuat keng ei. Thu khat a bel Zomi teng i kilem mahmah ding, i kipawlna om sunsun a, a kipawl min bek hi lo dingin kipawl takpi ding e. Kalsuan khawm ding, mapang khawm ding. I makai a pil a siam thumute zong hoih tak mah, pi bawl ding, mate nungzuih siam ding, support ding, ci ni maw a nung pan a. In, thutheite, thukhualte, thumute, hoih tak a a nung pan a in support ding. Tua pen kisam ding hi ci tua gen nuam ing ei. CNA te pen amau le amau lut zo lo in a, ei mi te mah hong zang a cihna tungtawn in a, hih ei mi ten amau a panpih amau lak a thangtah ci ding maw, ei lam zatzatna tungtawn a amau lam ah a va lut keite tungah bang na gen nuam a? Tua bel bang ci a, nidangin i pu i pa khang lai pekin i minam sungah bel a tua dan a kigen ciauciau om in, tu hun taktak ciang bel ei hun hong tun ciang i mit tawh kimu in kua teng kua cih i gengen lo hang kithei tek ci ni maw. In lam khat leuleu ah amau i mui a pa a khuan a yi maw, amau i pianpih teel theihna, CNA lam a join nop le amau rights nei lele maw, a va panpih thei hi. A panpih hang a Zomi kalsuanna zong a kisia zo pah zuaizuai ding hi sam lo ci ni maw. In, den a i gensa mah pen Zomi kalsuanna a pom, Zomi a it a ngai teng mate, hoih tak kithutuak a i maban i zop ding maw. Tuate ciang tawh i buai lawh loh ding thupi inteh. Na cih takin bel Dr. Do Kham bangin a sih ma, midangte ka lau kei a, ei teng mah lau ing a cih khat maw. Tua kha bel hong tungtung sa ing. Ei, kilem ding thupi maw, makaite tha pia ding, kilem ding. Kipawl maimai hi lo dingin, kipawl taktak hi ding. Mate, na sem khawm ding, mapang khawm ding. A kammal a baih mahmah hang mapang khawm ding cih khawng, i sep taktak ding ciang hamsa thei e maw. A yang tu ciangciang zong thang a huai sa ngei, mate. Lungdam ei. I mai ve tuan na cih takah online sunga hong kipost khat ka yente nuppite khat bawlung sui en inah hawm thawh luai cia hi ciun hi ciun a ci gawp cih tak a sunga i lut taktak tawh kibang sam lo in tun ei mi sung pawlkhat bang makaite hawm thawh inah ei khawng bang dong kei a thanemna teng gengen in a tua hawm thawh nai le nang a mun a va pai ve va sem ve cih suk ding kilawm sa mai ta e maw kei bang ka cih ciang thanemna bel om tek napi in i thahatna te en in tua tungtawnna tha kipia thei leng a hoih ding hi inah i thanemna bekbek ki en kha mawk mai ve ei mite. Amah i makai cihte zong mihing mah hi inah mihing i cih bel a perfect kei om lo e. Ahi zong i makai cihte pen amau minam i it le ngai a nuntakna a kipiakhia a a sem ahih cianga zong pil ahi ciang khat thu thei uh mataw makaih theihna ciang khawm khat amah a zi cin zong nei ahih cianga i thanemnate pen i kigen sang i makaite mah tha pia in maw hoih ei an ciam vo ko na nung vo mi ngei ci bang maw tha kipia leng makaite zong hoih toto lel hi ei tua khat lam sang ham ciam ni. A Chin National Day i deih kei leh a Zomi National Day in i hih nop leh a ni a dang khat i tanmat kul ding hi cih khat a ni dang khat i laih kul ding hi a cih khat tua tawh kisai inah na koi ci mu a Pu Khat Thang nang. Tua pen ngaihsun pak leng ahi ding bang napi ahi hang inah bangci dia Zomi i manawt Zomi movement ci ni maw Zomi i kalsuanna Zomi i masuan a pom tinten khat a ding tua bang lai-ah pen khiatna nei ngiat lo khat in tua ding. Bang hang hiam cih leh en pak leng hiah ZNC ZCD te i tup le ngim sungah zong bang kihel hiam cih leh Kawl lai-a Chin asa Zomi huh khaw su yi cih hi lianin Chin ci a hong kitheite pen Chin hi lo hi ung Zomi hi zaw hi ung mate. Hi inah Zomi ci a leitung le Kawlgam bup ah hong kiciapteh ding tua pen i manawt i thu letpi khat ahi ve maw. Tua i let nak le Chin National Day i cih pen Zomi National Day hi kei cih thei om ding hiam maw. Aina tua hin a tua dana Zomi National Day a tuam khat a hih kul ding hi cih khong a om tuamtuam a om level Zomite i kalsuanna pen panpih lo hi ding hi. Mate. Ai kei le lungsim pen a Chin lam mah nungtolh kik hi ding hi mate. Chin i cih pen i lai theih ma ci ni maw i khuamuh ma a hong kipia min hi inah tunkhua i muh khit cianga Zomi cih pen tangzai mahmah in Zomi pen nam neu khat bek hi Chin State sunga ohsu khat bek hi mate cih bang ciang hi peuhmah lo in Zomi i cih pen in saupi tak huamin Khalkha Falam Thantlang mate Tawngpai lam a kipan hiah India gam Mizote a kipan Paite i cih mate Gangte i cih ua Thahdote Kukite a vekpi a huam hi zen ahi ve Zomi in maw. Hih zah a a hoih a ngaih mahmah min pen leitung inah hong kipsak a Kawlgam mahmah zong hi pen i minam min a man taktak kisat ding pen i kalsuan le Zomite i masuan hi. Tua i pom nak a le a Chin National Day pen Zomi National Day kici thei lo hi cih bang peuhmah om thei lo ding e. Tua hi inah tua bang lai-a i om le zong hoihtakin thu ngaihsun kik ni inah Zomi kalsuanna pen kimai nawtnawt ding hi mate kipaipai ding hi. Pai ngei bangin kipaipai dingah zong lawhcing ding hi maw. Tua hin kinungtolh cih bang om peuhmah lo ding ahih teh hihte pawlah kidop huai ding hi. Zomi masuan mah hoihtakin ah pompih a i kalsuanpih ding thupi hi cih tua gen nuam ing. Tua ciang denah Zo Space Zomi cih zong Sia Gin Khan Khual in a gen zong online ah a mu khin om nin ama gen hoih sa mahmah ing maw. Zo i cih ciang mi khat bek singular ci ni maw. In mi khat bek tawh a kisai inah maw. Mi i behlap cianga Zo le mi i gawm cianga tua Zo tawh a kinahmawh mi khempeuh maw tua teng a huam khin hi minam khat suak e maw. Tua hin a Zomi cih mana ia Zo cih khawng a mangthang ding hi tuan lo e. Saizang cih khawng mataw Teizang cih khawng a mang ding hi tuan lo mataw Zomi cih khatah hih minam a zai mahmah Zomi sungah i kigawm maninah i masuan ding pen Kawlgam sung hi ta leh leitung ahi ta leh nop hong limci semsem ding e. Tua hin Zomi pen minam min taktak hi cih tua gen nuam ing. Zomi National Day cih pen khialhna om vet, om peuhmah lo ding hi maw. A zenzen in mailamah Zomi State khawng mah tawh i lam zawh ni khat ciangin ah, hih ni ho Zomi National ci, ci leng a hangtan huai zaw ding hiam cih khat hong om a, makaite in ah hoih zaw hi ci-a i kithukim theih leh bel tua zong hoih lel maw, hoih hi pah. Ahi zong tu tadih a February 20 ni Zomi Nam Ni cih pen khialhna hong om peuhmah lo hi mate. Tua ci nuam ing. Chin tawh credit a om khempeuh Zomi ta mah hi mate. Tua hi Zomi pen koi pan piangkhia hiam cih zaw a kikan zo hi nawn lo ve, tangtawng peka i pu i pate mah tawh tangtawng peka i kilawhna khat hi. Chin pen bang ka nute, ka pi, ka pute khawng bang a dong hi leng, a Chin i cih bang a cih a thei lo. Ka pate ciang, ka nute ciang khawng bel tawmtawm thei uh in, a hiang a tangpi lo e, Chan khawng ci e maw, Chin pen. Cih ciang ei min hi leh pen en a tangpi a i lawh kul e. En Kawlpau siam lote in Chan Lu Miu khawng Kawlte tawh kiho ciang ci a, Kawlte bang Chan hi kei ta, Chin hi te khawng hong leh cih kei un. A ei min ding kim lai, ei cih a man zaw buang kei maw. Tua hi ciang a Chin pen ei tangpi lo ei leh ei min hi lo hi, hi siau maw. Ei min hi lo hi. Hi peuhmah lo hi. Kawlte in hong piak. Tua pen Mikangte in na ciamteh, tua bang a pai kha. Ina tua na ei khanglo ta, khuamu ta, lai kithei ta, mata Zomi hi ciang a. Tua Zomi tawh a kalsuan, tun hi ciang tung, mailam a zong saupi tung lai ding, mata Zomi State hong om ding, mate. Tua in Zomi khanthak ta ding lawphuai mahmah in a, angtan huai mahmah hi, mate, khangnote in a hanciam huai lua hi maw. Tun Zomi min tawh a beisa, 2015 pan 20 kikal bang, Kawlgam a Hluttaw sungah kitu kei, mate. Tuate khawng angtan huai mahmah hi. Mailamah Zomite, America gam sungah zong Zomi min tawh a thet Hluttaw, auh Hluttaw sung khawng i tut ni zong om ding maw. Mate, Tamada Engdaw khawng a zong i tut ni hong om thei ding hi. Tua hi na Zomite, thupha ngah Zomite i cihcih pen a tu lian a om nai lo hang, i vision sungah om khin ta mate. Nau, nupite bang hi leh nau a pai ta hi ve, Zomi pen i gil sungah kipai ta mate. I nong suahkhiat ciangin Zomi pen thupi lo mahmah ding. Kei bang a lawp ngiat hi ngei. Tutung bang kei India na ka piang zawh bang thu om hiam cih leh, i lawmten Chin khua do pawi cih hong pan nai ve tukum. Hong pai kei bang lamdang sa e. Zomite zong nam khat in a hong lam un ciang sam a ci cin. A tua khua do pawi nidang bawl ngei maw cih leh bawl ngei lo, a tukum a a pan hi cih maw. A tua pen amau nei lo ahih ciangah, nidang ciangah ngeina mi nampi cing khat in ko hih dan nei ung, kum thak nei ung cih a gen nopna khawng ahi dia. Pu Khat Thang. A tua khawng amau hong kipansan kei. Na koi ci maw tua? Nidang khua do zong ci nuam kei na, kau tisa puai ci bangin Kawl lai. Tua khat in, a tuna khua do khawng bawl in i min khawng, a khua do min ding khawng Kawl lai a vawh kei ci khawng. Tua ciang Zomi Nam Ni khawng bawl in Kawlpau a, Kawlgam a om hi leng bel thu khat ci lai ni, America khawng a om hi na Zomi Nam Ni bawl in Kawlpau khawng a sisen teng zang kei ci khawng bel a khiatna nei mel lo khat ci ni maw. Hih bang i cih ciang minam dangte neu muhna le a i elna hi peuhmah lo. I minam ni hi mawk hi ven, ei pau, ei lai, ei ngeina i zang kei le maw. Dih zen a maw. Tuate khawng i pilvang mahmah kei le i kim i pa min pen mati mata maw, i theih loh kal a hong eueu nuam dan hi na. I pil kiukiau ding kisam mahmah Zomite maw. Tua hin, kau tisa puai cih khawng maimai lo, khua do pen khua do hi ziau maw. Zomi Nam Ni zong Zomi Nam Ni hin ei ngeina ei pawi ahih cianga, zin le zin mang a Kawl a mang khawng i nei a le ei pau a sisente bel mate i program te pen ei pau ma gen dingin kamphen kamlet a kul le kamlet ding a tua mai gei a khat ciau lo ding maw. Ci bang dan khat hi le tua hi le minam picing taktak te pen amau pau mah pau ciatciat in Mangpau khawng siam lo hi peuhmah lo, makai gam makai thupi pawlkhatte amau pau a pau in a kisap le a gei a khat in kamphen sepsak hi lo le maw. Tua hi na i minam pen zumpih daipih ding hi lo mate. In minampite pau a i pau kei hanga i minam pen a lian tuam ding zong hi lo mate. Minam kem i cih ciang ei pau, ei lai, ei ngeina teng mah i taka zun puah tua ding khat hoih sai. In Khuado khong den a i gen sasa mah pen kauhtitsa puai cih dan hi lo hi maw, Khuado hi. Lawmten a tua nei lo ahih ciang a phuak tawm hi inteh cih khat gen nuam hang ei. Ahi hangin ah Zomi i cih ciang zong a tua bang ngeina nei lo teng mah zong kaikhawm khawm in ah Khuado khong zakpih cih khong ahih leh zong lungdamhuai hi pah maw. Zomi sungah damdam a pen hong kihel veve ding mate. Zomi pen a gol theithei a huam ding e. Ai a hong tua en i huam kei pong hang kipawlpih lopi a ci hong kicip thei mah a question khat. A tua i phial zong a kipawl thei teng a kipawl pawl lel ding. A gol theithei a en huam huam ding e. Ai na. Tua in hi ciang huam zo ta i ciangin ah lawmte tawng pai lam mate, Southern lam ahi zongin a koi lam a, India lam a te, India gam lam a te ahi zongin ah a Zomi sung mah pen hong khang lo ding. Lengtong Pauno laphuah nunung a sak khat ka zak cil a lem ka sak khol lo ven ka ngaih kik kik ciang a hun khat ni ciang minam leitung a minam dang tampi tak pen Zomite thupi sa lo ding. Zomite mai mu nuam a kitawm lian ding hi ci. Tua hi maw kai ve Zomite kalsuan nai mai lam a. Tua hi na a Zomi i gen sim a, a namdangte zong va gen siatsiat zong a kul hi peuhmah lo. Zomite hat, Zomite hoih, Zomite pil, mate, Zomite siam hiang, hih thei hiang, bang hang hiam cih leh Pasian ei tawm khawm hi maw. Zomi kalsuanna pen lungkiatna om mahmah lo, tha khauh semsem, matun semsem, mate, kithutuak semsem khat hi cih tua kizasak nuam hang hi. Lungdam ei.